Namo Buddhaya. Ikko mile elode Srabosti nogoro sidu. Tattun satto puo, satto ji elak. Senmej ta puo jiuni tare no palenei Buddho idu habor loyegoi. Se hodagan icche janibong. Te ama Buddho hoda channel-ot ami niyomito Buddhor hoda Tripidogottun puri puri tomare ami sonei. Senottei tumi ei hodagani mon di sunibattei tomare hujuli gorong. Karon Buddho hoyede, Buddho baniyani judi mon dinei sunine suni, siyani ontorot dharon gorle ekkan gyan bare. Murinei muriyo se iyegan, obiggotagan loge guri jai. Aro ekjono melegoi tara se gyanani loi sittobo dhormomukhi oi, gyanomukhi oi. Te Buddhor hodani ek somoy pure jebogoi. Sekke Ponchosil hare hoi, siyeno hobor pedak noi manuchchune. Jar karone ikkine ei Buddhor sasonot amattun obossoi Buddho hodani mon dinei sunana dorkar. Te mui tomare muluk muluk gurinei bana bangi dung, lamba suru hoda no hong. Senette olode mui tomare honge bar bar, tumi mo hodagani jeni hong sini suniba. Te ecche hodagan olode Dhormopodotto hodattun mui tomare sunangor. Te tumiyo mon dile puri pariba. Mobile-ot je video sor tumi Play Store-ot gele male Tripitokko install gurile male siyottuno puri pariba dole dale. Te sei buro milebo bekkun jiuno bodi potteyo bo annye. Porobottidi ta buro nekko murinei muri. Te hi oye? Ta poni sompottini bak guri no de bekkunore. Bekkun ek somare yuri ragai. Jeredi ta poguni honde sompottiyani bak guri diballa bar bar hoi. Senmej bak guri dillo. Bak guri dinedi jeredi ta po jiuni no palanar. Ragebar no san. Te hi guribo? Senmej onek hosto gurinei jibon jabon guri no parer. Te Bhogoban Buddho idu jeinei je bhikkhuni songho idu porobojja loyegoi. Porobojja lonei loi sekke amolot do building ghor tuli didak hiyonganit. Se tole tolat je pillar bo age, thommo, sot attan dinedi ega mone Buddho hoyede hodani suni ei monot tuli tuli thedo, hoide Bhogoban Buddho hoye hodani soron guri guri bhabona gore. Ek somoy Bhogoban Buddho tare Gondhokutittun dhyanor darai, riddhi darai tare ta se buro milebo samne, buro bhantebo samne jiyede dokke guri tare upodes degoi. Sei buro bhantebore upodes dede siyan olode idokke, je manuccho Buddho sasonot uttom dhormoan no bujinei sodo bojor baji deleyo, tar jibonottun bej uttom olode je manuccho buji pacche ebong te bana ekdin bajileyo hoide tatte hoide siyan uttom. Iyen hone hoi? Sei bhikkhunibo ekkore orohot oye. Te ta nang oyede Bohuputtika Theri. Te senotte olode Buddhor hoda sunibong, mani solibong, harore onnai no gurinei jibon jabon gurile dol oi. Te tumi jara jara ama video ani so, hoito mane hi hoide tomar ekkan Buddhor hoda sunibar aoj gurinei so, senette sej mej song gurinei ama video ani sena sebattai tomare patturu turu janangor. Aro hone hon jagattun tumi mo video ani sor, comment gurile janele male mui bojoman huji om.